Buat teman-teman yang sedang mencari kemeja, ini saya ada kemeja yang recommended banget dari Brow Guy. Ini bagus banget, mewah, elegan, bisa dipakai ke acara formal, atau buat jalan-jalan juga keren. Ini pokoknya bagus banget. Bahannya tebal, menyerap keringat, dipakainya itu adem, pokoknya ini bagus banget. Harganya cuma 70 ribuan saja. Silakan bisa CO di Keranjang Kuning.